Tere tulemast tagasi uute Minecrafti videosse. Täna ma õpetan teile tegema sellist mining trappi. Nüüd kui te mainite diamondi ära, siis hakkab siuke asi tööle. Ja ma ei taha surma saada, sest ma ei tea, kus ma uspavn on. Ma lülitan nüüd selle välja. See töötab niimoodi, üks hetk. Võtan nüüd võimalikult vähe detaile. Põhimõtteliselt see blokk, või noh, see redstone torch powerib seda blokki, mis annab signaali edasi siia. Siin on siis redstone pulser, kui ma nüüd selle ära võtan, siis hakkab niimoodi ringi käima. Ja siis see hoiab seda nagu niimoodi peal. Ja ma arvan, et te saate nüüd põhimõtteliselt aru, et kui selle ära võtate, siis ei ole ka torchi ja siis hakkab see seal käima ja siis see laseb kogu aeg. Ja see lõhitamine on väga lihtne. Kui te lõidate diamondeid, siis te saate põhimõtteliselt samamoodi teha. Ma tahaksin teha nüüd mingi mini-versiooni. Aga see ei ole vist võimalik. Nii. Ups, seda läheb vaja. Teete mingi... Teil on vaja kolm korda kolm ala selle jaoks. Antke redstone torchi. Ja on. Panete nii, nii. See läheb nüüd... Peate nagu redstone'i siit sisse tooma. No see on just kõige loogilisem praegu. Ja siia pool on ka torch vaja. Ja nüüd... Jah, see käi ringi. Just selle pärast. See on seal. Ja hakkab pihta. Ja siis te... Panete dispenseri siia. Ja põhimõtteliselt täidad selle nooltega. Ja nüüd kui keegi selle boksit ära võtab, siis see lasaks teid. Nojah, peate nagu... Siit ka veel dispenseri juurde panema. Kui ma paneks nüüd lihtsalt asju, siis see viskaks neid välja. Aga kui te vahete nooli, siis viskab nooli, nii et jah, nagu praegu. Oi. Ja siis see põhimõtteliselt nii töötabki. Noh, jah, kui te paneksite nagu... Mingi retsilt nool niimoodi eraldi. Noh, jah, veitsa kiiremini laseb. Jah, kui te taate enda sõpru veitsa kettas ajada, siis jah. Näiteks nüüd lähete väiksel mining tripile, panete siin ironi ja siis ütlete, et oh, näe korja ironit. Siis, jah. Like, sub ja komment ja näeme järgmises videos. Head aega!